He ai ki ngā kōrero, kei te wharau atu te kaipuke kōwiri papamoana o Anadarko ki Taranaki i tēnei wā nei. Hei tā te Minita i ngā take pūngao a Simon Bridges, kāre te hunga whakahē i te tino mārama ki ngā hua o te mahi kōwiri hinu. Engari hei tā te rōpū kākāriki, kei noho tātou ka whakapono atu ki ngā kupu kōrero a tērā Minita. He whānui ake ngā hua ki te kari mō te penihīni me te kōhinu i tērā o ngā porotēhi me te whakahē e ai ki te Minita. Successful exploration means really high royalties for the Crown, 42 cents of every dollar of profit, which means we can pay for the schools, the roads, to the treaty settlements that we as, as the Crown need to fund. Heoi, ko te kamupene Anadarko tētahi i herea mō te rukenga hinu i te whanga o Mehiko i te tau 2010. Hei tā te rōpū kākāriki, hāunga rā ngā kōrero whakarekareka, he nui tonu ngā āwangawanga. Simon Bridges can guarantee nothing. They have not invested in any major disaster relief efforts should a major spill occur. Seeing that happen is exceptionally unlikely. What's also true is we have a really layered, strong prevention strategy. Koinei te rahinga o te rohe i whakaaetia e te kāwanatanga i te tau 2006. Ka taea e Anadarko te tirotiro mō te penihīni mō te 10 tau. It is a process of give and take and there are many examples on the east coast with Ngāti Porou for example where we've narrowed down the exploration areas and actually examples in the minerals area where we haven't gone there because of wahi tapu sites and the like. Ko te tūmanako nui he mahi hou ka puta mai i tēnei kaupapa mō ngāi Māori, engari kāore a Metiria Turei i te kite i ngā hua e kōrerohia ana e Simon Bridges. There are not hundreds of jobs in it for New Zealanders. Most of the processing will occur offshore as well. There are very few jobs. Simon Bridges cannot guarantee either jobs or a boost in the economy or any safety for coastal communities. Hei te marama o Tīhema ka tae atu te umanga kiri ki Taranaki, ko Otepoti ka whai atu. Engari e whakapaetia ana ka hia kē nei ngā tau i mua i tō rātou kimi i ētahi hinu. Irena Smith, Te Karere.